Joं tabuk khe khoyar puro sopaikha tabuk chwng oro wngwi tongo tini borok bangbo rai no khe oro hingke chwng puila puspok no swkang matai guriui naimani hingke yango je mondir o chwng swkang yango beraimani pore olo puspok nai hinui hingke yango iko oro bisi naithotok mondir rok light rwwi kwbangma khe sajokjak hingke o jaga ni hingke mwtai paima bagui o jaga ni murti chodota nori khasika ayang tei kaisa bwskang digi o twlangui thangka hingke haifano chwng yango naithokhe puspok swnui iko chwng pera digi teisa phirogui phaikha tabuk khe pera pai twlangui chwng bugui mondir bisingo habui sinai oro hingke udoipur ni ma bari ni pera mankha o jaga o chwng pera paio pera paipaima pore hingke ayang bisingo teisa thangui matai rinai iko tripurashori pera bandar hinui swijak nukha nanorok hingke udoipur ni pera hingke teisa kaham pera rok paibikha tabuk hingke bukhuk rok chakrwbui twi sinta rok rwui aboni pore mwtai bisingo habnai. Ani busigon hingke ani logi matai khulumna hinui thangmase lasijagui khulumragui bo ano simi nasiki tongo hingke ang bono khulumde mwtai chuchai de hinui samase bo lasijagui bukhuk simi se khuawi tongo hingke bono ang romboi sima khulumre sio arpore hamjaktui se khuwai se tongkha haike bini mwni ma hingke khuawi mwni o oboni bono nai se chwng asma manwilai.
जों tabuk hingke matarok pusbok bai matarok naibai ongkari hingke o thamni lama digi hingke tabuk ke ang tokosong aro kisa borok cotton candy rok chalaikha ice cream rok tabuk borok no charibai khe जों ayang nogo thama lama o motka kowa kama rok naisingye nagatula rok kagang hingke naitongni rok chayamoi जों thangai tongo tabuk bisingo. Mana mana.
Tabuk hingke seng motka kuarok naibaikha nagadula rok kabaikha hingke tabuk nogo phirok sini hor bo belai no thugui tongkha hor ni prai 9:30 baji tongkha hingke aboni bagui tabuk thangnai sini next video manglai.